Vi mene hoćete da uništite ljubav, svu ovu romantiku, hoćete da me zavadite za mojim, sa mojim žutim okom, pa ja ne znam šta, šta zašto to radite. Pa ne može nama niko ništa, si, ne može nam niko ništa. Pa šta vam je? Što grdite vi moju ljubav, mislim. Ljubavi srećo, ako me čuješ, hello, ako me čuješ tamo u planini, samo da ti kažem, ne obraćaj pažnju, one su ljubomorne duše moje, one su ljubomorne našu ljubav. Ne obraćaj pažnju, kuliraj, kuliraj srećo moja, napravi ti live, kuliraj, ne daj se dušo, ne daj da nam unište ljubav, pa to su samo ljubomorni, viš šta piše Jana, viš šta piše ministar, viš šta piše Ljube, nemoj da reaguješ dušo, ne slušaj ih, ne, ja tebe volim najviše na svet, pa ti si moja sreća, ti si moje zlato, ti si moja ljubav, ti si moja duša, ti si sreća moja, nemoj da obraćaš pažnju, pusti ih neka pričaju, ne može on nas da razdvoja, a ja ću tebe večno da volim, ja tebe uvek volim, ja sam tebe uvek volim, ja ću te uvek voleti, nemoj dušu da ih slušaš, pa hoćete da nas posvađate, sram da vas bude, hoćete da ja raskinem sa mojom, to je sa mojim ljubavnikom, ljubavniče moj, nemoj da obraćaš pažnju, nemoj sreća moja, nemoj da se nerviraš, nemoj, jeste normalni, pa znate da čovjek više nema žuča, mislim, pa šta radite to, budite malo humani, ajde, ajde, vaše malo meni znači mnogo, ajde, bolam, podržite ovu ljubav, šta priča, ja ne mogu da spavam večeras, evo, ja sam izašla, šetam ko luda po ovom mraku ovde, pa nemojte tako, ljudi moji, pa vi tada budete srećni, ja ću ponovo njemu da se udvaram, ja ću dodajem tamo, ja ću s njim da čuvam ovce, ja ću s njim da brojim travu, ja ću s njim, nemojte biti takvi, ju naopako sramote.